Thixo ukuba ngosuthethe phambi kwabantu basemngcibe. Thixo akuvanga ukuthetha kwakho, ngoba Thixo wamangakalazi iphimbo lakho. Sithi Nkosi Thixo wami ukuthetha kangaka, ukuthetha kanje, siyazithoba Thixo phambi kwexona lobawulo lakho. Phinda Thixo engane nathi singaphambuka endleleni, siyofika ebuqasweni Thixo sibekele lona, size kuzuke wena ngalonto. Thixo wami nami ke somandla andikwazi Thixo ukushumayela umzimba wami Thixo, kumzimba wenyama negazi odinwayo okhathalayo. Thatha lo mzimba Thixo awusenzele uzuko lwakho, thatha kwesiqongqothe ngawo in Jesus name, amen. Manibonga kakhulu kotata besekhona phakathi kwethu, ngibulele komama, bantu abatsha, uSunday school ngegama lenkosi Yesu Nazareth, amen. Siyahamba bangcole ngolosihlanu. Ndiyacela bani sithandaze nina, nicinga ba kuba sithandazela nina niphila thina sidinga ukuthandazelwa. Singabona abantu bangcole badinga nithandazo. I-attacks eziqondene nale move siyenzayo zingapha kwesicelo. Njengoba silapha kuni, asiqali sisuka kwezinye indawo siyedlula, nizolala nina xa ngelixesha ezindlini zenu. Thina sobe saqhubeka kuba sikwi-movement kaThixo. Akuyocawe bangcwelele into yenza uba imvuselelo zethu zibe namandla, into ba asimisele cawe. Imvuselelo yecawe ayinolingana ngamandla nemvuselelo kawonke wonke. Once imvuselelo niyimisele icawe, ayiziba namandla njenge-crusade yomzimba ekhethelwe for abantu bonke. So nizobona nina engathi kunomahluko apha kuthi, kanti akho kwanto. Nawe uba ungake uyeke ukumisela imvuselo for icawe yakho, because imvuselo yecawe ayifani nale. Ibandla lethu iChrist body, akuyo Christ body le. Xa nozothiwa kuze iChrist body ngabona imbuselo engazaziyo zizoxhasa le mvuselelo. Le eyabantu bonke, eyomzimba, kunkonzo zonke icawe apha zifika zifithe. Amandla ke awazulingana xa intente ihamba ngokomzimba nentente ihamba ngokwelungu, kuba icawe lilungu. Ngamanye amazwi intente eyindlebe, okanye intente yamehlo, intente yempumlo, ayizolingana ngamandla nangesantya nokusebenza kaThixo xa intente yantoni yomzimba. Kunamaxesha endimisa intente emthatha. Xa ndimisa emthatha andimisi le ntente. Kwabantu abahlabelelayo ayingabo aba ngabasecaweni. Apha yindibanisela yamabandla ngamabandla endihamba nawo. Xa kusiya ngoba ndisecaweni eChrist body, ababikho abanye aba basetimini abangekho phi eChrist body.
So kulapho ke yohluka khona imvuselo yecawe nemvuselo yantoni yomzimba. So ndiyathanda niyazi ke le nto uba ninga expect uba imvuselo yecawe ezawubakho or ezawuba khona zizawufana neyantoni neyomzimba. Namandla kamoya oyingcwele awalinganiswa namandla omzimba, because apha wonke umuntu yinto yakhe, neyiphi icawe yeyayo, ayo icawe ethini ethile. Qhwabani izandla kuloo ndawo. Okwesibini, why ndingashumayelisi bantu kwezi mvuselelo zam? Ndiyamonopolize na? Kutheni yonke intsuku kuma mna? Kutheni bangake babekho abefundisi abangabanye ngaphandle kwam? Nasi isizathu. Okwangoku ndisashumayela i-revelations, ndishumayela into ezityhilwa kum nguThixo. Awukwazi ukuba uThixo atyhile into kuwe uyinike umuntu ayokushumayelela. Akazuyishumayela ngale ndlela uyive ngayo wena ithethwe kuwe. Siyavana kule minyaka ingakumbi kulele iyogqibela yesiprofeto, andikwazi ukumisa umuntu ongakhanga watyhilekelwa ngaso, because ndidlala ngayo. Akazusithaza isiprofeto ngokwamandla esithim sawo, because asityhilwanga kuye. Then ndinyamezeleni ke, andikwazi kunikisa ngomboko wesityhilelo emntwini ongenasityhilelo. That's why ndisebenzisa iteam le endihamba nayo, because yona seyizazi izinto endizishumelayo nesezimeliselayo ngokuthunywa ngubani? nguThixo. Amen. Ekoku-undermine kokuba ndinomunye ngepulpit. For instance, laa nto bendiyithetha izolo ngeke ayithethe umuntu engaqinisekanga ngayo. Le ebendithi eMzantsi Afrika i-90% yobutyebi baseMzantsi Afrika ayihlambulukanga. Kanitsho kuba Mngcibe, ezi zinto ndizithetha apha niyazigcina ebengqondweni yeni? Ngeke nikwazi, zinkulu kakhulu for nini. Jonga, lenzo ithethe into bemele uba niyazi, but anizoyazi because ino-percent. Ngeke ufake u-percent kunzima kum-understand uba ngubani u-percent. Ndivumeleni ukuba kukhona abantu mandibabolisa abantu bakwaFacebook, bona bazondimamela bebhala because bafuna ukwazi uba le nto ndiyithethayo izokwenzeka nini. Ndiphantsi kwesihloko se-LPU. Why LPU? Kutheni le nto Thixo endinike i-LPU? Phambi koba ndithi kutheni, esinye sezizathu zokuba uThixo azise i-LPU uzosombulula ingxaki yaseMzantsi Afrika wobutyebi obungazukisi Thixo. Ubutyebi baseMzantsi Afrika, ndiyaphinda namhlanje kuba ndishilo izolo before ndidlule, ndisatsho ndithi approximately. Xa ndithi approximately ke akukho umuntu ongandisajele. Igama elithi approximately ligama elithi kungenzeka, kungangenzeki. Xa ndithi approximately 90%, ingangaphansi kancinci, ingangaphezulu. Kodwa ndivumeleni, u-90% wobutyebi baseMzantsi Afrika bulizothe kuThixo, bunevumba elibi kuThixo ubutyebi obuninzi babantu baseMzantsi Afrika. Nabo ke obubutyebi zobuchaza
kule 90% yobutyebi baseMzantsi Afrika obulizothe benziwe zezi zinto zinhlanu. Eyokuqala i-corruption eyenziwe isikakhulu i-tendering system yaseMzantsi Afrika. I-corruption intoni? I-corruption kulukhwabaniso, urhwaphilizo. Imali eninzi, abantu eMzantsi Afrika abaninzi abanemali bayifumene ngorhwaphilizo. Olukhwaphilizo lenziwa yintoni? Olukhwaphilizo lenziwa yindlela yokufumana imisebenzi. I-corruption ihamba nokufumana imisebenzi kuyinto ekuthiwa yi-tendering system. Apho nithi xa nizawunikwa umsebenzi wokwenza indlela, wokwakha izikolo, wokwakha i-bridge, wokwakha nantoni na enesithi amali esikhulu, niye kwinto ekuthiwa yi-tendering system. Nifaka amaphepha, kukhethwe oyena uchongwayo. Kodwa lo uchongwayo uchongwa kuba efake imali yokuthini? Yokunyobisa. Yile nto sithi tender board, tendering system. Yenze i-corruption eninzi kuThixo, baze abo somabhizinesi abatyebe nge-corruption, abatyebe nge-tendering, banobutyebi obulizothe kuThixo, kuba kukhwatywaniswe imali ebezizawudliwa ngamahlwempu. Imali ebezizawunceda abantu boMzantsi Afrika abahluphekileyo zidliwa ngumntu oyi-1 nabantu abambalwa abathe bakwi-board ye-tendering. I-percentage yokuqala ke leyo yabantu abaninzi abanemoto ngantathu ezinkulu zodidi nemizi ephakamileyo. Yonke loo mizi nezo zindlu enizirhalelayo nina, kanti kuThixo lizothe livumba. Okwesibini, obunye ubutyebi eMzantsi Afrika bunegazi lomntu okanye labantu. Kunabantu abaye baxhelwa ngesibhamu, badutyulwa, babulawa ngandlela zithile kuba kufuneka kufunyenwe izinto zabo ngobuqhophololo, ngokubulawa kwabo. Bubutyebi begazi obuninzi eMzantsi Afrika. Kunabantu enirhalela ukuba ngabo, nibona izinto zabo zihamba lula, thambileyo, kamnandi, betya i-gravy train, bekwi-gravy train. Kanti bonke abo bantu nirhalela ngabo kuThixo balivumbe elimdaka, balizothe kuba ayibobutyebi obuhlambulukileyo. Kunumber 2. Unumber 3 ndathi kunobutyebi obufunyanwa ngokubila kwabanye abantu neenyembezi. Obesithathu babentoni? Bobe sweat and tears. Kunabantu ababilayo besokola belila, beqashwe ngabantu abanemali ezininzi bebanika peanuts, bahola ezo peanuts abantu benabantwana babasapotayo ezikolweni neefamilies. Umuntu anikwe i-800 rand enabantwana enantoni ngumuntu one-1,000,000. Kunzima makanike umuntu lo kaThixo ohluphekileyo imali elingeneyo, which means i-cheap labor system. Cheap labor system ihlukumeza amahlwempu, kubenefita esele benezinto. Amahlwempu ahlupheke more kwi-cheap labor system. So abo bantu batyebe kanjalo, obo butyebi babo bulizothe, bunevumba kuThixo. Number 3 or number 4, kunobutyebi be-thugs. Kunabantu abatyebe kuba bezi-thugs. I-thugs ke ludidi lwabantu abanje ngaba. I-drug dealers zi-thugs.
ngabantu abazigqiba mkhuba abayifumana imali ngokugila mkhuba abantu abathengisa drugs banemali yonke kodwa lo mali ayihlambulukanga ilivumelile kuThixo ilizothe kwalapha kwi-thugs sibe ne-gangsters abantu abajikeleza besenza inhlonti kude kwaziba bayarobha qha i-robbers benza i-robbery i-gangsters ezenza i-robbery ezirobha ibhanki zirobhe i-businesses zirobha abantu babe nemoto ezinkulu babe nezinto zonke ezinqonekayo babe bezifumene ngokurobha babhilonga category yantoni ye-thugs kwalapha kwi-thugs sibe ne-car thieves amagintsa car thieves amaselemoto abebi banana abebi into yamntu nje enxitywayo baspecialize emotweni. Imagine umuntu othatha imoto yomnye umuntu inhliziyo ebuhlungu ulahlekwe livili thina abantu banemoto inhliziyo iba buhlungu kukhushwe nje ivili ispe wheel hayi nele semotweni ispe wheel bebuhlungu inhliziyo how much more uthathelwe imoto yonke amagintsa and ayake amagintsa futhi abapopular obubutyebi bawo bulivumba elibe kuThixo bulizothe kuThixo why ndithetha kanje phange emva ngabafana bona bacinga baxa kuthiwa ubhuti i-drug dealer unemoto zonke naye ngenye into ezokwenza loo nto funeka umuntu azi uba umuntu ozoba i-drug dealer ozoba i-gangster ozoba i-thug ozoba i-corruptionist kuThixo ulivumbelile sokha abantu abatsha abazomela eSouth Africa entsha endo iba ifasi sithethi kule South Africa intsha siya kuyo soba nabantu abanje ngabe nibabizayo number 4 number 5 kulo 90% obutyebi oburongo sinabantu esithi zi-divinators abantu abatyeba ngomoya wokuvumisa besebenzisa iBhayibheli abanye babo nina nithi ngabaprofeti otsotsi bevangeli abagcwesa amabandla bedivinator bevumisa ngomoya wokuvumisa nithi bona nina baprofeti babize yonke into abayifunayo ithi thaca apha batyebe phambi kwenu nibe nilamba ninapha ecaweni ngabantu abazi-divinators abantu be-divination abanamoya ingcwele basebenza umoya wantoni wesholoku umoya ombi umoya omdaka wokuvumisa icawe ithi haleluya asigqibe imali zenu so kulo 90% balapho ke nabo bantu nikhona ngabantu ke abathwalayo bethwala ngecawe abanye ngabantu ke abathwali ngecawe bathwala ngorhotso abo wonke umuntu omali yakhe ayifumana ngokuthwala lo mali ilizothe ilivumbelile kuThixo yonke imali oyifumana ngokuthwala akumali esikelelweyo imali yesiqalekiso imali ehambe ikubuyisele amabhadi either ebantwaneni is either umuntu afesele ehuqeka phansi engena nix okanye yena ke amanage lento yakhe imncede but abantwana bakhe bahluphe ngathi zange kokwetyedwa because inyoka iphinde inqwaze kwalapha ekhaya idlapha emhlambeni so ukutyeba ngokuthwala ingozi zonke ke izinto zenza ndithi nivumeleni i-90% yabantu baseMzantsi Afrika enihalela ukuba ngabo eninqwenela uba ngabo lo 90% bubutyebi bezothe bubutyebi obungenathixo ngamanye amazwi bubutyebi obukhuphula ubukumkani bobumnyama lishiye uThixo ekhedamile nibe nincoma phelalini unentsebenzo ubani inentsebenzo landoda kodwa uThixo
uthi uvivuma. Ndizonifundisa ukwenela bantu baseMngcibe, ningahaleli izinto zabantu kanti zeze corruption, zeze gazi, zeze nyembezi, zeze ngobutsotsi, zeze ngokuthwala. Mna PG Madikiza andimonile nebrothers zam nabanina, andinamona mna umuntu odriver a-fancy car ndiyamvuyela because andazi noba uyifumene kanjani, but andizirhalelele kwezi ntsuku uba mandifane nabani. Kodwa kalaba endifana naye akalali bubutyebi obungahlambulukanga. Mna ndifana uPawulos othi ndazifundisa ukwanela. Ukuba ningayibamba le preaching yam yokuzifundisa ukwanela, aninawuba nestress njengoba nigcwele ezi-stress because nibona into zabantu abazifumene ngobuqhophololo, ngobuqhetseba, ningalali ibe ngathi owenu Thixo uphendula kade. Ufanele uThixo akaphendule xa kungekho sidingo. Urhalela into kaSathana athule cha ukuthi bakuyeke. Yabona into ebetha abantu bamnyama yi-poverty. Uyahlupheka umuntu omnyama. As such, njengoba umuntu omnyama ehlupheka, bayacinezelana abantu abamnyama. Yiyo nalento kwande ubugqwirha. Akekho umuntu omnyama ofuna ukubona omnye umuntu omnyama ephumelela. Engugod umuntu omnyama efamilini yakho, once bengathi ukhona ozokwedlula, umyile emagqirheni, umyile emaxhweleni, umyile kwabathweleyo, ufuna makufane okanye ingabikho kwakuye angabikho kwayena. Indlela abantu abamnyama abakhohlakaleleneyo ngayo leyo. Ndiyanazi nifuna uMateyu, nifuna uMarko, nilambe ninje. Kanyeko Marko no Davide naba nizobakota. Ndifuna ukunikhupha endlaleni. Eyona nto eyenza indlala kukungabi nalwazi. Abantu bam bayachabalala kukuswela ulwazi. Icawe zizawunihluphekisa if icawe azinifundisi okokuba umele umuntu aphile kanjani. Bangabi into efunwa ecaweni imali yomnikelo sisishumi anicapacitatewa okokuba njengoba nisezilalini intoni nokbenefita ngayo ngoba sezilalini kwenu nikwazi ukuzimela, ningaxhomekekanga kuqeshweni kuba nibekwe kule ndawo enalomhlaba enje. Uba ngabe icawe azinifundisi lonto nisazawulamba amaKristu kuhluthwa. Bangaba kuya kuwena ecaweni niyela umoya cha kuba niyolila nehlelo ngamandla kaMoya Ingcwele niphume niyolamba. iChristianity usazothiwa iyafelisha, iChristianity iyalambisa because soba nomoya apha siqhwebe xa sivele emoyeni siqhwebe because asinakutya, asinanto yakwenza. Nalento yenza sithakathe kangaka kukungazi uba mandenze ntoni, ubhenele phi ekuthakatheni. Andiqonda umuntu oxakeke njengam anganechance yokuthakatha. Ndixakwa nale nto umna abantu abaninzi abakwazi ukujola kangaka. Lento ungamnanto yokwenza uhamba ujola everywhere you are uyajola. As such idume kakubi iChristianity ngokuhlexezo because once ungabi nanto yakwenza uSathana uzokunika into yokwenza. Keep your mind busy, keep your hands busy. Ingqondo yakho mayihlale icinga uba yintoni enhle endingayenza ukuze nikwazi ukuziphilisa kunye nabantwana bam ndingamoshanga omnye umuntu. Ndilapha eMalanga ndivele ngesicawa eLwandile, khonze eLwandile namhlanje
What a powerful service. Xa ndibuya kukhona ubhuti udlulapha uphethe ijoko umthi uthe into mabebizeni nkosami ntoni lo mthi wasijoko apha ntoni umthi wasijoko apha awumhle mani ndasondela bayothiwa beline umlungu mabele ayingomabele apha belungu apha ayingomabele abelungu apha ndingatyeba yebangcwala ijokhwe leya enhle ningathi nike nathatha lanto as a business le milungu mabele igcwelapha nixoze kakuhle nenze ijokhwe niyozoneka engqeleni edolophini ubuye nemali ukhe umthi apha awudlekanga iveni ibivele inyuke yaphi engqeleni ekunoze into imali yokuba ikuhikes ufike engqeleni umise ijokwe zakho pha ubone ba ungenza malini ngayijokwe womlungu namabele wakhe kumlungu mabele ngumtha ndithi uyathengiswa umahala awunguya wedwa lo mlungu wamabele apha minize eminye imithi engenamibele kodwa imithi nayo engenamlungu imithi yebangcwela anityebanga nibolile but andazi ba nivalwe intoni kulelana ndime apha emalanga ndithixo what a view ndithe mna ke bangcwele mna ndibelonga kubantu abathanda nature. I love nature. Bendilapha after church ndibona ulwandle luhle endaweni yenu kugqi inqanawe pha ziyabukeka noba bethiwa ne-stress ngojonga phaa ilwandle siyaphele sam hayi ndazi uba ndibani ngolapha nam yazi mna ke ndihamba kulo mzi ndihlala ku ndihamba ndathi ndivele ibomothi ndiphi napha am I in Durban but Eastern Cape indawo yenu ayinhle bengazi babanga abelungu baninzi kangaka xa ndiya elwandile ndibona umlungu semyakorobha kwakhe apha kakwenza hayibo kumlungu zelo tyeni and umzi womlungu apha ezilalini uvele benomahluko ngathi umlungu wadalwa oba makube hlaza kwakhe imize yabelungu apha inohlaza next door kumuntu wakuthi omnyama kuphathe no ezinto zohlaza bazikhapha emahlathini wenu bahlobisa imizini because nina nikwazi ukubona because aninalo uthando lendalo kunento endiyithandayo endayiphiwa nguThixo kuthiwa aesthetic ndizolitolika I'm aesthetic or aesthetic or aesthetic whatever pronunciation I'm not good kuyo phandle go A ishon right umuntu English AE akekho AE S shon AESTE TIC aesthetic aesthetic right umuntu aesthetic ngumuntu othanda ngumuntu o-appreciate i-beauty mna uqala emntweni isirema ndibona umuntu omimi mna ndaqaphela noba kubethiwa umbi ndivele bento ndiyithanda apha kuwo abethu akambi ubani ndiyijonga ububi obo hayi mani andiboni bubi nje mna kulo mntu which means mna inature yam andikwazi ukujonga nge-eye yobubi ndiphiwe ukujonga nge-eye yokuhle whether imbi kuwe kumi jike bentana ibe ndiphiwe to appreciate indalo sisipho kum I'm an appreciator of indalo so isireba ndibona ububi once amehlo wakho ahlala ebona ububi uzoba mbi nengqondo khawubona into enhle apha ebubini khawukhangela uba kobububi balomndini ononokuphuma nayo kuba mncedi noma mhle awunabubele awunathando awunaxolo unenzondo kujala nalo beauty yakho kumxa mnjani kungcono kwa umbishe
ohlale enoncumo umbishi wabantu abe mbumntu ngokusho kwabantu abengenabubele umuntu enewoza emnyama thu atsho amazinyo amhlophe akayihleka phakathi ngamagreen Nkosi yami omnye mhle umuntu liyelo bone man yo kunzima noba ungabona izinyoni njani hayi ubuhle bungapheleli ngaphandle obona buhle kuthi baba aesthetic ntoni boba ngaphakathi. How I wish uThixo anosulele ngalento yokungajongi isikhwasilima emntwini ukhangele lento onokuzuza kuyo ungayijongi lo ambi ngayo ukhangele le amhle ngayo. Once uyifumana into amhle ngayo uzawufumana lutho kuye, but once umbone ngobubi yonke into kuye ubona ububi uzawuphoswa into enhle anayo. Ndiyashumela ungaphuma ndingaqotanga David mna David ababhubha kudala ndini ngokuthethayo ngabaqoda nabo banomoya kaThixo, but ngoku ndilungisa ukuhlala kwasemakhaya abantu bakuthi abahlupheka benobutyebi bomhlaba ngokugqibela. Hey, okay, manqa ndigqibe ke ngoku kungathiwa ndiphela ku-90%. Lo 10% ke osecaleni ngabantu endithi basebenzisa ntoni ingqondo yabo bazuze imali engenavumba, basebenzisa izandla zabo bafumane imali engenazothe. Ngabantu abokha izindlu, i-builders, njengomfundisi wenu lo ukhushwa nguThixo nto ayokhi uhlala abathakathi uyakhushwa nguThixo bakhawuzapha ndifuna emsebenzini wami. Imali uyifumana ngesandla sakhe, udrafta iplani ayibeke ayikhuphele kuphuma indlu umnike imali atyebe obubutyebi bunevumba. Umuntu olima amasimi alungisa umhlaba ube right for uba uchume ingqondo sisandla zinyawo kumzimba wakhe mandisha kuphume ubutyebi atyebe lo muntu utyebe ngomqhobololo usebenza ingqondo ayiphuwe nguThixo nomzimba wakhe kwaphuma ubutyebi. Kwabo bantu ke ile 10% endithetha ngayo eyongeza kwintoni kwi-professionals. Uthengise ntoni impahla uyeThekwini athenga impahla iloko ye-80 ayithengise nge-160 double price. Isihlangu se-300 eMaritzburg xa ibuya ayithengisa 1.2 bayosithenga abantu sihle. Uhlela apha wena ulinda indoda eligcinwe inkazana pha yonke nezikhwele ezingaka ingathi ithumela lo ndoda lo mali yenkazana uqonda babelivene yami kakade myeka utshola lo nkazana le nezikhwele ngayo inijonga imali yamadoda qha. Mayikifika imali yendoda kwedini uthi hayi andifuna ukuyijonga le ndoyiphose ebhankini kwale yami esandonela. Ivele ifika imali yendoda sekuvuleke ikrobele ngakuba kufika othengisa imbiza andazi apha emakhaya uba yintoni qhodwa ngam ufika wembiza uyathenga kuze izitamba uyathenga kuze uyathenga uqaphela uba awuyibali le nto ubone izinto ngathi hayi mina mama thatha mahala mina ndiyothenga next month mama mina thatha mama ingubo uyathatha ufike indlu igcwele xa ubala le mali oyirholayo ingaphantsi kwakwezi zinto zenyanga yetyala. Niyarhala
Ngoxa izokoleka umuntu wabantu waseTopia umve thina ndikho ufunda ukuxoxa thina ndikho nawuzana abantwana abangaxoka akekho mama nabo seshe akekho mama ufaka umntwana umuxoka akhule nawo mene ndini Hey, kunexesha ngithanda manje. Apho kwakuthiwa uyophiwa indima. Uyophiwa indima awuzubhatalwana. Indlu mani ihidwe kuze umuntu nodakala kwakhe ahidwe indlu yakwakho. Nincedisane. Ikalika kuthiwa kuyakalikwa. Inganikho nezipeyinti ba noba mna nephucuko yepeyinti iseyifuna but hey yanifaka umona. Kuyotyatyekwa nincedisane kusindwe kuthiwe kube mnandi abantu kusakhona into ekuthiwa yiplan ewisile kuthiwa khona iplan after church besidla imibhako mnecaweni into yandisale ewisile yiplan kwathiwa umkhokho iplan kamama ubani ungadliswana kwangena umdlisana kwaphela iplan ezicaweni namtsho ewisile zonke icawa kuyadliswana kuthiwa khona iPhasika babuya abantu ePhasikeni ngutshotsho kuke kwamnandi bangcwele elizweni lakuthi athi ongena bhokhwe anqonywe athi ongena nkomo anqonywe othi ongena gusha anqonywe xa izele amatikane amanintsi kwabelwane kodwa ngeli xesha kuba konakele akunqonywana kuyebelwana loo nto inye lo mnqongo omnye babetha baphunzise kwanto konakele ntoni buphi ubuntu kwenzeke ntoni eMzantsi Afrika phethe isombululo namhlanje sengxaki zenu hayi ngesatsho makanincede uThixo akutyetywanga kule ndawo endikuyo kusota ingqondo nesandla qha all right ndibe ngumuntu ombi xa ndikota lento ndizoyiphinda zanditsho kuni Jeremiah chapter 25 hayi uMzantsi Afrika usengxakini kum ndizoyithetha yonke lento uThixo athi mandiyithethe ngeSouth Africa so that onako onendlebe zokuva eve ukuthetha kukaThixo uma ngaba aniqondanga ukhona into uThixo ebenibonisa yona ngeCovid-19 masiyeni ku stage 5 andikala ku 5 ne stage 5 ne stage 5 ye COVID stage 4 stage 1 shut down completely man ngo 5 whenever ke xaba nonke senilibele nyakazo lebana how soon you forget all right ndinibonisa into imandi ndinibonisa kukhona into ongeke uyiqale xa ungengomuntu werevelation thina abantu bakwa revelation thina abantu bezikhilelo ngento encinci ngelixesha ngathi imbi uThixo usifundisa nto ngalonto kunento endifundiswe nguThixo ngo stage 5 ngo stage 5 kwavalwa utywala ngo stage 5 kwaba khona i-curfew kwathiwa akuhanjwa emva kwexesha elithile mamelanike nabona indlela abantu ababa right ngayo nayiqaphela iorder kwi-families nayiqaphela iorder elizweni kwakuba kuthiwe imithetho yathini yenzwa tight abantu bakwi-order abantu endandibagqibele kudala besoba ndababona bekhazimla
bebahle odwa bamakhaya umuntu agqibela kudala uba akadlalise abantwana bakhe ndiyabona kukhatywa kudlala ibhola ngutata nomntana bakhe because ishansi yotywala ayikho babahlotata baseMzantsi Afrika kuyeke utywala thina amadoda kanti anawo nayo ikomkom kuba le nto isuka wenza bemnyama thu amanye bamathixo ndingazikele bezinye ongayikaye yinhle le ndoda thixo ngandlaba utywala wemhle lo mfo engadla ngubani kudla umdlalo nikhona na ndiyabona nto tyhini xa umthetho utight kune-order abantu babuyele ezingqondweni benza izinto ezirayithi mamela-ke ndiyanifundisa namhlanje kwathiwa ngeke urhulumente sincede nje oku kotywala noba eminye imithetho ingake ibanje kodwa i-economy yelizwe iyafa iyatshabalala ngokuvalwa kwantoni kotywala nayivala nanto abangcwele yathetha ukuthini loo nto yathetha ukuthi ilizwe laseMzantsi Afrika lilizwe eliphila ngesiqalekiso kwakuvalwa isiqalekiso selilizwe abantu belilizwe lesiqalekiso bayatshabalala ngokuvalwa kwantoni kotywala kwatsho ukuthi hey silahleke apha eMzantsi Afrika asilahlekanga kancinci xa kunoze kuthiwe i-economy yelizwe elihle kangaka elinomhlaba omhle kangaka elinamalwandle amahle kangaka elineenduli neentaba ezintle kangaka elitsala abantu baphesheya lixhomekeke etywaleni ukuze uqoqosho luphakame yathi loo nto noma nibone ilizwe lenu liqalekiswe ngutywala ento ngezithethe because abantu bagqityiwe ngusatani. It's not normal ukusela kwabantwana ngalendlela kuselwa ngayo ngabantwana. It is not normal. It's totally abnormal and insane. Lento nikumba ifashion yokuchaya kwabantwana idrugs yokuphila ngedrugs ayikho normal. Lento ichaza isiqalekiso elizweni loMzantsi Afrika njengoba kugcwele i-drug dealers la moya utsalwa sisiqalekiso kuba ilizwe xa liqalekisiwe lihugula yonke into emdaka ibe yifashion kwelo lizwe because seliqalekiswe kakade ngubani nguThixo. Kuthe kungavulwa utywala hey ayaphakama i-economy alaphakama uqoqosho ndasho ndathi Thixo kukude engqinibeni South Africa if anibona uba sisibetho esi yingqumbo kaThixo le ngumsindo kaThixo lo eniubona ngathi kukuphakanyiswa kwelizwe ngotywala ne-drugs ndaye eBhayibhileni so that ndingenelwe iBhayibhile okokuba iSouth Africa lilizwe elithandwa nguThixo kodwa uliqumbele walibetha ngesiqalekiso wesebantwaneni. Masiyeni ndafunda uJeremiah chapter 25 verse 15 verse 16 verse 27 ndadibanisa ubani verse 16 no verse 27. Mamelani ke abantu abecuba uMzantsi Afrika obutywala yabona eMzantsi Afrika akukho nto ehamba phambili eSouth Africa njengotywala eMzantsi. In fact zihamba kanje izinto butywala zi-drugs i-sex butywala buhamba phambili zi-drugs zihamba phambili lisondo zontathu athumane manzi eMzantsi zontathu ezo zinto zilizothe kuThixo. I-sex ine-order
ayenziwa ngani zizilwanyana the way niyenza ngakhona. Umuntu omnyama, umntwana womuntu omnyama akancamisa intombazana ngathi ngumlungu phambi kwabazali bakhe. Umntwana womuntu omnyama akanokhocha izathuleka, awunomamani nentombazana kuzodlula abazali noba ingomzali wakho nithe esilonge ongamazi ayenziwe ngumuntu omnyama lonto. I-ethics zethu singabantu abanhloni, lento kudala yenziwa leyo kujola, kujolwa ekhusini, kujolwa ekusitheleni, kujolwa kwindawo engenabantu. Abantwana bashiya imizi bayetheni. Manje ngathi ngithi kaloku ba kaloku ulithula ngapha la ncamathele. And abalibala abantwana lento ingathi into fashion iyobona intombi yakho. What? Why? That's public indecency. Ngexesha lethu yayinesigwebo lanto kuthiwa is a public indecency. Uhamba uyobanjwa ngetyala le-public indecency, ukuma kwindawo engekho private, uwenza izinto ezi-private phambi kwabantu. Ukubona ipolisa linxibe i-uniform lichaya, wangeke ulibone ipolisa linxibe i-uniform lichaya. Ukubona umntwana esikolo ephethe ubhaka echaya. In our time, ubethwa noba umuntu akakwazi as a student uchaya icuba phambi kwabantu. Amakhwenkwe kudala echaya nesiyapere, echaya namagqabi, echaya ezitoilet kude nabantu. Zanda ibonde fashion to chaya nensango esitrateni because yakhululwa mos. Nicinga uba eli lizwe ngalonto liyaphi? Jongani, amnandi nifihleli. South Africa is going to the drain unless you vakar up. Andilina nsango man, awuhambe uchaya insango esitrateni. Kuthiwa lo lizwe liya phambili, wenza uchaya insango esitrateni, yintwana engakutshaya insango. Because awusiyenza no democracy, demon crazy. Ilizwe lethu lifuna amadoda njengam athi i-order akuyiyo le noba niyenza anamsebenzi, but inyaniso umntwana omncinci ozoma phambi kwabazali ejola nincamisane xa let's say benikunye, then niyohlukana ngokubona uthi ubona machini benza into engathi into yasebhedini ngasese bayenza public ade umzali ibe nguyothi. Nizoba namashwa. Umuntu omdala makungabaleki yena amanyala wenu. Balekana abantu abadala bangabona amanyala. Le fashion yenzayo ayo fashion le, kukulima kwelizwe nilisa kwaNtsonga nyawa nakuhleka kuthiwa ifashion, ayo fashion le niyenzayo. I'm telling you. And do you want thina kanje? Bana bam, ndifuna noba sendafa kodwa umuntu ewakuthiwa nguTata uMadikiza wayithetha inyaniso, akaxhaswa kodwa wade wayobhubha. Jongani, andikhubeki ngokuba nindikhuba. Ndiyazi uba kuthethwa ngam ngabantu, lo tata lokenyemba, lokegxeka. Xa uthetha inyani kuthiwa uyanyemba, uyagxeka, because abantu abadala belixesha abanyanisekanga abaninzi. Bacenga abantwana, bacenga indodla, bacenga urhulumente. Makeyoziqenqa lo rhulumente kum if he is here to destroy my nation. Lo rhulumente if ukuze ndithandwe nguye mandithethe ubuxoki, ndilimaze abantwana bangomso, the future generation. Ukuze ndibe mhle ndithandwe nini mandihambe ne-status quo noba sirongo over my dead body. I'll never do that. Okokugqibela, umuntu omele inyaniso akathandwa nangabantu abakholwayo.
awuthandwa ngabantu abazibiza ngoThixo lo wenyaniso. Xa uthethe inyaniso but i-confidence endinayo akukho kwamntu onowuma phambi kwam andiyekisele uyaxoka makayoqenqa. Ithi iBhayibhile yam, the book of John chapter 8 verse 32. They shall know the truth, and the truth shall set them free. Nani akuyazi inyaniso, ya inyaniso iyakunikhulula, ubuxoki buyanifasa, inyaniso iyanikhulula. Hence abantu abaninzi abamfuni umuntu othetha inyaniso nasecaweni. Ukuthi bengumfundisi othandwayo yiba ngumanyaleni. Uzawuthandwa because abashakazi phaa ecaweni mhlobo kuyalanjwa emadodeni phaa esendlini bafuna befundisa abangomanyaleni. Ziyanqasa makoti. Kwenye indawo uthena njama nami ndothena ngawa lo mni. Kwenye indawo omakoti caba kukhona amakoti ojola nomfundisi. Noma kuyakhithika uye ecaweni. Noma linjani uye ecaweni. Ngoku amakhathakazi hawu Nkosi yami yemqabani khanifane nomqabani lo umntwana womuntu Nkosi yami noba liyakhithika usemishini noba linjani izulu uyamthanda uThixo. Abantu abanye bathi abakholwa bebesazi uye owini yakhe. Ake ikhona ivesi yamakoti onjalo ndinikala noma ngalo vesi kale ngamavesi amakoti onjalo nansi nje mina ngithende ngekhoyo. Proverbs chapter 30 verse 20. Imizekeliso chapter 30 verse 20. Umakoti onjalo nathi ivesi injalo indlela yomfazi oxexezayo uyadla asula umlomo athi andenzanga bubi. Ngiphindele ivesi abashakazi abaxexezayo besolomini abantu abadlanga bedlini. Imizekeliso chapter 30 verse 20. Injalo indlela yomfazi oxexezayo uyadla asula umlomo athi andenzanga bubi mna. Ufana yozalile bana yo leya kutsolo thandi hayi bangula ngeke itheke iketa ke yami ngilambile bendizilile ke for some days. Thenge iketa ke yami ndizimela banga kutsolo qhi umakoti ndiyabona se umakoti anenze umakoti bahlana andimoya ngandle inyama yama ndithi ndibeke ikenda ngam ndive bone mni efestileni yami Khuse festil. Yo. Kumnotha nodla yethu. Kusho lo muntu yebo. Dithi ngeke nabani sisi unkosikazi akekho. Hayibo, sikhona nje thina. Mamelani bangomuntu ndiyaxoka nini. Dithi yesisi, xa ke ngoku ndidla nawe iKentaki. Umuntu osibonayo kanye akazuthi mina nawe sithi umyeni wakho yena hayi suka Sarassenburg lo. Ndiyabona mapha nje ndinikwa ngentoni ngetrain. Ndaqonda ba hey paparazzi njengoba sengxakini apha thatha amagaqa amabini ngefestile inamama mshakazi uhamba. Ndiyabona ngosandi mnika amagaqa amabini usagxeka uba umneko zamaqatha lo. Uyabona ke kwensuku xa ngumfundisi ocumba udekelwe kothi kanti uthise
lumkani ukucinga udekelwe kwezinsuku amankazana elixesha abagqibile abantu. Umfana wami ubesixela last week eMonti lihlaba umhlaba ilanga kanti uthi xa wayiphupha lento esithi kuthiwa amafana basebandleni mabaqiniseke bazowupentwa ngerape bengayenzanga because ndifunza amakhwenga kuba avale izipho onsimba ude otshata lo funa ndafunza uba insimbi ngoku kuzokhulula intombi kodwa funa xa uyifundisile ngale mini uthi wakhulula ke mntanami siyakunika athi yo isono hayi sosono ngumyeni wakho ufundisiwe umntwana ba akusondelwe endodeni kanjani cabbage nebhoko sidibana Hamba ngokuthi lo mfana uthi xa ndityhile le nto ndithandaze yenze ke life aphume ngomsebenzi eMonti uthi kuze intombazana ezijijileyo kanje phambi kwakhe khona abantu xa izosona kuyaveya uwisa lento ejijileyo kwavuka vele ubuze nanke baleka uyandirayipha ngethamsanqa abantu bambona uba naku sisesenza umuntu emloba uba ngabe kuthiwa ngabafana banamhlanje ngeyenze into because kwayinza uthi isithande ibizenza before ikhulule yabe ngoma lelinyo kazela ngathi sesiwenzani ndisathi siwenzani khuleleyani akuyonsomi unguxola abantu bami uxola beyichaza last week wathi uThixo uvuyo uthi abafana balabandleni mabalumke because ndibafundise impilo engcwele so balekwa ngusathana so that kungcoliswe igospel lam lobungcwele kufuneka betheni bengathi bathini barepile so ndanilumkisa uzocinga ba udekelwe kanti uthiyiselwe hleze lamakoti kwakukhona abantu abanefoto phangemva ndizomfaka emotweni xa ndiqala ukuthi ndimkane emoto ukuthe umfundisi wenu othabathu ngamaphile engcwele ubhaqiwe edolophini esenza amanyala so ungaloku ucinga ba udekelwe kanti uthiyiselwe nisekhona shemntweni nje namhlanje siyapha etywaleni ndithe etywaleni Jeremiah chapter 25 angigqibanga ngabomu isihloko indebe yewayini yomsindo kaThixo efanele ukuselwa zinhlanga iva isihloko bacinga ba aba bantu basela utywala eMzantsi Afrika buxhaphakile nje is because uMzantsi Afrika utheni uyaphumelela no ngumsindo kaThixo bancanyiwe utywala eMzantsi Afrika butywala bomsindo kaThixo xa uThixo sele elikhalele ilizwe ebakhalela abantu belolizwe nangamazwalo aba bantu abethula ngabo aba babe sebencanyiwe nguThixo uthi sele nesela ke mamelani aba bantu bakusho kubo ngabantu abangakhuthazwayo abakhuthazwa ngakuselwa kuthiwa ndimincamile qhubekani at your own risk indebe yewayini yomsindo kaThixo efanele ukuselwa zinhlanga uthi ngoba utshilo kuMyehova uthikasele nokuthi thabatha le ndebe yewayini yobushushu esandleni sami useze ngayo inhlanga zonke endikuthumela kuzo ngoku lento enguverse 15 ithunyelwe eSouth Africa kuthiwa thabatha indebe uye kwinhlanga endikuthumela kuzo uthi ndithi kuzo verse 16 zisele ziyeke zigeze ngenxa yehlele endilithumela phakathi kwazo bangcwele ndayithetha lento before kufa abantwana baseMonti ndithi lento yobutywala ebantwaneni izawuphuma nodlolazana kuba sisiprofeto esi hamba
uye ku verse 27 udibanise u16 no27 uthi 27 uthi ngoko ke uthi kubo utsho uYehova wemikhosi uthakasela ukuthi selani ninxile nihlanze niwe ningavuki ngenxa yexele elithumela phakathi kwenu yilento yenzeke eMzantsi Afrika ngqo lo selani. Mamela ke ngo dibanisa uverse 16 no verse 27 kuphuma into emnandi ethi selani ninxile nihexe nigeze nihlanze niwe elithumela phakathi kwenu. Mandiphinda eMzantsi Afrika ngonithethayo nalento yenza ube kunshe etywaleni sisiprofetho esi nation nge-liquor and drugs. Selani ninxile nihexe nigeze nihlanze niwe ningavuki ngenxa yexele endilithumela phakathi kwenu. Abantu abatsha baseMzantsi Afrika babona ukusela amantombazana amancane nabafana abancinci ingathi fashion. eMzantsi Afrika akusaselwa ngabusela obunormal. eMzantsi Afrika intselo yakhona inesiqalekiso phakathi. Endizoqonda lento endithethayo ndinyanisile. Ilizwe xa kuzawuphakama uqoqosho lwelizwe ubona ngantoni? Xa ilizwe liqalekisiwe economically ulibona kanjani? Masiqale ngelizwe xa liqalekisiwe. Ilizwe xa liqalekisiwe ubona ngalento uba i-economy yalo iboostwe zi-drugs ezithengiswayo, iboostwe butywala obuninzi. Elo lizwe le-underclass. Ilizwe xa ufuna ukujonga uba liphi economically, lonke ilizwe xa liphakama economically kwezoqoqosho, jonga into ezimbini. Ilizwe liphakama nge-farming. 1, ukulinywa kwamasimi, ukulinywa kwegadi, ukufuywa kwemfuyo yonke, inkomo, ibhokhwe, igusha, inkukhu nempuku. Sorry, not nempuku, nenkukhu. Ilizwe lifuyayo, ilizwe lilimayo is a sign yentsikelelo kwelo lizwe. Ilizwe lithengisa utywala phantsi yonke ilali, yonke indawo. Ilizwe eliphila ngezirhoxo, ngeclubs, ngantoni, nge-drugs dealing, ezikolweni, phiphipi. Elo lizwe le-underclass aliphambili liyemva. NjengeSouth Africa le enizidla ngayo iyakwantsonga nyowana unless uThixo athi intervene. Uba ngaba uThixo akangethi intervene, iSouth Africa iyakwantsonga nyawana. Zange kwanje elizweni xa lizophumelela. Mandiphinda. Selani ninxile nihexe nigeze nihlanze bantu abatsha niwe ningavuki ningcwatywe ngenxa yomsindo kaThixo elizweni lenu elicinga uba nina impumelelo, ifashion, status, impakamo, imfundo, kanti niqalekiswe ngotywala nange-drugs
elizweni lenu eliya kwaNtsonga nyawana nijongile bantu abatsha baseMzantsi Afrika. Ndiyanixelela nonke andinoyiki xa sele ilizwe lenu liphalele nani nitshabile le ntshumayelo yam nizoyikhumbula noba kwangoku kungonyeliswa ngayo kodwa ekugqibeleni it shall come to pass. Now ndikhumbula I am a prophet of this era for South Africa. Andithethi ngenzeki andishumayeli ngoku ndiyaprofeta ngoku. Hayi angishumayeli mina namhlanje ndizoprofeta. And uzijonga le nto ndithetha apha kusele ixesha elingakanani liyenzeke. Udiniwe uThixo ngabantu abatsha baseMzantsi Afrika abacinga le mpilo bayiphilayo impilo emele ukuphilwa ngabantu abatsha. Akuyiyo sisiqalekiso bantwana bam. Guqukani bazali uba niphakami. Abantwana benu bayaphalala bayatshabalala. Vukani bathandazi nilaleleni xa kunje. Nilinde umuntu ozophuma eJapan, nilinde umuntu ozophuma eChina alungise ilizwe lethu. Unotshe uThixo wahlale phakamisa umuntu ofana nani anicebise anilumkise nimedele. uThixo aliqongqothe ilizwe lakhe lingeva nje. Uthi kuMoses uThixo uzawuphinde anivusele omnye umprofeti ofana nam athethe kwanjengam. Ayiqaleki loo nto. Umuntu xa ethunywe nguThixo xa selilizwe litshabalala oyena mntu barongo ngulothunywe nguThixo. Because let me tell you, utshintsho mandigqibela ngaleyo tshintsho because izothanda uba nento engathi qatha yona. Mandigqibele eqala le kaNcelani wesiqalekiso. Ndifuna apha eMngcibe nibusele bantwana bam utywala, but your days are numbered. Ndifuna nibusele utywala niyazi ingozi eseyifikile eMzantsi Afrika yokuqengqwa kogodo kwabantu abatsha befele etywaleni in numbers. Uthi kose nibonise ubana bambuyani bemelani mveni kwale nto yaseMonti nidakumbile najala naguquka kusuke kwangathi kuwesi ngoku kunaqala ukusela utywala ngabantu abasha than before. Qombo kaThixo phezu kwelizwe lakuthi. Eyesibini into ngaphandle kwefarming xa ilizwe lizawuphumelela. Ilizwe ulibona ngantoni? Nge-farming and mining. Lenze thela inkulu kunani. Nimamele. Lenze thela inkulu kunani. Niyabona pha eJoburg? Yazibona imines zavalwa. Yaphela egolide ne. Mamelani ngicela into ezokwenzela. Mamelani ngixelela. Mamelani. ISouth Africa ubutyebi be-mines busebuninzi kakhulu. Kumazwe ase-Afrika wonke kunebutyebi be-mines obufihlwe nguThixo. Ubufihlele ntoni uThixo ubutyebi kwi-mines eMzantsi Afrika abantu besokola kangaka? Mamelani. Mamelani. Mhla ilizwe laqala ukulawulwa
ngabachasi Kristu base-Europe waqonda ubuthixo makube khona ubutyebi abufihlela ukutyhilwa konyana bakhe bakutyhilwa. Wazivala imines eJoburg, wazivala imines eKimberley. Kusenobutyebi obuninzi phansi komhlaba esenzela uba uAntichrist angade atye aqwele agqibe nokudla kwabantwana bakaThixo. Niphindele intsomi kwabanye lento ndithi eGoli akuyogolide, eKimberley akuyodayimani, kusekhona iparafini eMzantsi Afrika eningayaziyo, kusekhona izembiwa eziza kunothusa eMzantsi Afrika zikhona ziphansi komhlaba. Mna mprofethi ndiyazibona ngondime kule ndawo. Ayingomzantsi Afrika wodwa, ukwenyuka uya eAfrika kunezembiwa uThixo azifihlileyo, uzifihlele ukutyhilwa konyana bakhe. Ngobani abo? Ngabantu abazawuba besoyika uThixo, abatyhilela uba hambani niye endaweni ethile nofika kukhona ntoni isembiwa esiyiparafini, hambani niye endaweni ethile ndinigcinele ioyile, hambani niye endaweni ethile ndigcine ntoni ilahle, hambani. Zonke zizinto ndizithethayo zikhona ngondithethayo but zivaliwe de kutyhilwe oonyana bakaThixo, abantu abangazuxhomekeka kwimithetho ka-Antichrist. Ndithatha imali mna, kunemali eninzi ezawuphuma phansi komhlaba ngezembiwa, and izembiwa endithetha ngazo azizuya Europe ziyopurifywa. Sifundisile abantwana baneskills, lawukhutshilitwe apha, lihlaziwe apha, lithengiswe apha, sisho sibe necurrency yethu ephuma kwalapha. Qha le nto endiyithethayo ayityhilwanga nakubefundisi, ityhilwa kubaprofethi becebo kuphela. Asele ibandla lisunderstanda into zikaThixo, lilandela esikuthethayo thina abaprofethi, nizozifumana zonke izinto ngokwe-packages. Qha lisavaliwe ibandla ngenxa yemali ka-Antichrist, ye-Illuminati, imali kamchasi Kristu enidla nizukisa uSathana. Akacinga uThixo iminds zakhe avume ziqongqothwe ngumchasi Kristu. Lisekhona ibandla, kusekhona imali yebandla, kusekhona imali ebekelwe ibandla xa sele liyi-united. Kunezembiwa ezininzi ezingeke zifunyanwe ngoku de ibandla libe linye, lithethe ngazwi linye, zihambe indaba kuthiwa hambani ifumanekile ioli eAfrika, kwilizwe elithile ifumanekile idayimani eAfrika, ikhopha eAfrika, la mineral eAfrika. Singabi saxhomekeka eEurope ka-Antichrist. Hey, Thixo, thina namhlanje zaduma kangathi. Ndiqeba kamnandi. Hey, liyandilibazisa ibandla ukuba abantu
abantu baseMzantsi Afrika bebengangandijongi esihlangwini nakwikaferare baphulaphula into ephuma kum. Ilizwe loMzantsi Afrika ngelikude ngelishwa nabantu enithi basindisiwe abakhilekelwanga zizinto uThixo azibeka kumzebandla. Thixo nincede Thixo. Noba ungaya kweyiphi cawe ngeke uyifumane le language inikwa lo uThixo amkhethileyo azawuthetha ngaye abe ingqondo nenhliziyo kaThixo ebantwini bakhe. Kumnyama thundu ndiyabona ngondithethayo kumnyama thundu aniva noma ndithini ku-right noyibona xa isenzeka qhuba taxi. Holy Spirit, nceda abantu bakho, nceda abantu bakho. Ndizoya kulaa nto bendiyithetha ye-change. Into eyenza ndisokole ndiyambulela uThixo oke wandivisa kancinci esikolweni, ndifunde kancinci but I'm satisfied. Ndiyambulela uThixo oke wandikrobisa kancinci esikolweni. No, andiyidingi imfundo engaphezu kwale ndinayo because iyagezisa yenza abantu baphakamela abanye abantu i-right lencinci. Le mfundana yami incinci it kwa-leadership or kwa-management utshintsho kune-groups ye-innovators. Abantu abatheni ababanomdlandla wena isafika kuthiwa zii-innovators. Kube zi-early adopters, kube zi-middle adopters, kube zi-late adopters, kube zi-laggards. So nichaza bantoni loo nto? Utshintsho lunabantu, lune-groups ezintlanu zabantu. Xa uthunywe i-change or i-transformation, lindela uba yoba ngu-2% qha. Lindela uba izoba ngabantu abangu-2% abazawukuva usayithetha bayibambe isaqala. Kuthiwa zii-innovators, only 2% yabo bantu. Abantu abathi xa into intsha uyibeka bangayiphikisi, bangalwi nayo, bangakuquestioni, bayithatha ngobunjalo bayo, kuthiwa zii-innovators, ngu-2% qha. Ngabantu aba-liberal, umntu oyiva usayithetha athi yiyo mani, yiyo le nto ethetha nguDixie, yiyo. Kuthiwa bambalwa kakhulu the so-called innovators abayitshaya isaqhuma, only 2%. Bekhona igcutshwana abantu abake bayihlole kancinci, bathi uyihlola kancinci, kuthiwa bangu-10% qha abahloli bayo. Yandiva? 10% abantu bayihlole but abalibazisi abo bayihlola nje bangene kuyo, bayihlole nje bangene kuyo ku-10%. Kube khona abantu abaninzi abaqale bangayifuni tu, futhi bangayifuni ngoba uninzi babo but bagqibele beyamkela if kude kwathi mayamkeleke. Kuthiwa ngu-60% ngu-middle adopters. Ngabona abantu baninzi
bayasokolisa abo bantu. Ufike explain bebaninzi, uyexplain ndibulewe ngabo bantu. Isiprofeto uThixo andinike sona bendomamathe ndisicacisa kwaba bantu baninzi abantoni mixed adopters. Mixed, yeah, mixed. Bane mixed minds, but in the middle, bane mixed minds. Hiyo, akuyo. Sithatha, singayithatha. Lihambe ixesha. Ngabantu abalebasa uThixo abantu be-middle adopters 60%. Kube khona abantu abayibona xa kutshona ilanga late adopters u-20%. Bayibona sedlu yo ingathi biyo Madikiza uphi. Jonga ngoku nibonile imoto ebisuka apha ententeni. Ngabantu abasuka le eMthatha kumanxa bezofuna uMadikiza phi engceleni ezantsi bandiyeke ndisemthatha. Late adopters baninzi abantu abazokothuswa sisiprofeto this year bazondileqa because ngabantu abangu-20% late adopters abayileqa seyiphelele. Ngabantu abathi xa litshona ilanga ibe kumanxa kusayo kubo, kusa xa litshonayo kubo. Late adopters. No, ukhumsha kakhulu namhlanje kuni cina izibane. Ndiyayitolika nje bangcwele ndimanditolika. I-innovators ngabantu abayitshayisa qhuma ndithi ngu-2%. I-early adopters ngu-10%. Ngabantu bathi kuyivavanya kancinci bayibambe. Middle adopters ngabantu abaninzi abayiphikisayo bayonyelise bakwenyelise bakubize ngamagama ekugqibeleni bayibone yho kuthe kanti yiyo sekulate. Abavamva sekutshona ilanga bathi yo kanti le nto uMadikiza wayithetha ngesisiprofeto, wayithetha le nto oyini singamvanga before time ngesisindile litshonile ilanga. 20% abantu abanjalo. Hayi ke bangcwele bekhona u-8%. Wesithi hayi sukani qhatha kuMadikiza. Khoba loo nto ishumalayo lo kazi kwanto zilagazi. Ikho waloo mkhatha nguMadikiza uthi yekana amasiko ihlomkhulu. Uthi yekana amasiko ihlo. Yekani isithethe zoyihlo. Yekani utywala sakhula lubuselwa. Uyabhanqa lo mana akho ntshumayelo apha ngolagazi abo 8%. Nikhona? Niyayiva le ngxaki bangcwele? Andikhumshi apha. Ndithetha isiXhosa but ezinye izinto zibhalwe ngesingesi zinika ulwazi sivana. Hence ndithe xa nize ententeni yam sanuza barehandedly. Ndiyahamba next week sonke bangcwele izinto uMadikiza azithethe kuni ziza ukwenzeka zonke one by one kumanxa noqhwisha intloko yilaa nto ethethwa ngutata. Nkosi tata, enkosi ba, nisakhona bangcwele? Ninethamsanqa eMngcibe okokuba izinto lingadanga latshona ciki ilanga nisifumane lisekhona ithuba lokuba nitshintshe nilandele. Andixoki mna bangcwele. If anikandiqondi ndawunixelela ngondithetha nani akuyofowuni endifowunelayo bathi mfundisi
uba sasikuphulaphule zange sawubona unyaka one-blood shed kangaka, zange sawubona unyaka onempalolo gazi kangaka. Le nto hoyithethe way back in 2015, 2016, 2017, 2018 asakukhathalela kuba umprofeti akanikwa mbeko kokwabo. Nani njengoba nindimamele nje uThixo xa sazenzeka ezi zinto uzawuthi khumbulani ethetha phezu kwelumdiza enilumkisa bantwana bam if bewuthweni ndiphulaphula ngendithi khanike nebuzile utywala up to December. Uma ngaba bekuthiwa abantu bayakwazi ukumphulaphula umprofeti nge-last warning, ngoku ndiphethe i-last bullet. Sinda, this is my last bullet. Sinda. I-drugs eMzantsi Afrika ngoku lixesha likaThixo wohlwaya i-drug dealers. Nizawubona into ebuhlungu ezokwenzekela abantu abalimaze abantwana bethu bahlala benezincwe ezogqiba idigri afakwe le nto abuye umntwana seniphara ebesenza imedicine. Ngabantu bona batyebile kodwa abantwana bethu baphele ntoni yi-future. uThixo sozathule uthi cwaka. Qhubekani nezirhoxo, qhubekani nezirhoxo nibenefithe ngekhesi on behalf of isizwe. Qhubekani, qhubekani. Ndiyanixelela ndinifihleli kuzawulila intwana bonozirhoxo. Niyabona i-clubs uzawufika uDisemba nizonyanya i-clubs. Ayikokufa okukwi-clubs kule festive season nizowubona bantwana bam, bantwana bam, bantwana bam. Ndiyanilumkisa kuzawuba kubi worse kubantu abatsha abampilo yabo isetywaleni nakwi-drugs ngoku. Andisanayo warning bullet ngo. Andisanayo warning bullet. Ndine-last bullet. Ndifika eMngcibe sekulate. Ndiphethe my last bullet. Uba ngaba undivanga mfana wami, andisanayo warning bullet. I-warning bullets ndazikhupha ngo-2015, 2016, 2017, 2018. Wathi uThixo ngo-2019 bhalela uRamaphosa umnika isiprofeto uthi ndithi kuzawuba nje. Akukho nenye into endayibhalayo engekho njalo ngoku. Nale ndiyithethayo ungacuba ndiyaxoka nisaza kundikhumbula. Anilibali nithi nidekelwe kanti nikutshiwe. Anilibali bantu abatsha nicinga nidekelwe kanti nithiselwe kwanguThixo. Apha eMngcibe ndizothi mayife inkomo itofile. Andinqandi kufa ngoku, andinqandi kufa ntsimbi. Ndifuna ife isele iyeza. Ndinifake iyeza ufe, at least ndiyifakile injection. Mayife itofile uzophendula phambili ngesitofu sam. Yalo nto ndithe
ndiyabasizela abantu abashiya lemvuselelo xa ixesha seliphele kanje ndisele nebhullet enye ndingasawonishi ndithi bus-up. Ndikwixesha lika bus-up ngoku, bus-up. Cima kuthena amagqwirha engandifuni wonke ayayazi imfihlo kaThixo kuba kanayithintela. Hayi bangcwele, andizufa mna ndingowecebo likaThixo. Noba ungenzeka ntoni ngobami ubomi, I am a child of the plan of God about South Africa and Africa. Ningandijongi nindibone Mngcibe, andingomntu womna we-Eastern Cape. Ndilapha ngenxa yokulityaziswa libandla. Apha Mngcibe ndingugoba ityholo, ndizogoba ityholo, ndizozifihla kuba bafuna undibulala eMthatha. Nothi ngoku ndibulala ngantoni? Ngesibhamu. Ndileqwa nge-accusations endingazenzanga eMthatha ngabefundisi. Ndindoda engafihle, sendilapha nje kutrende ubuxoki ngam eMthatha. Kwatrenda ubuxoki, kwathiwa bendikhupha amadimoni. Lo mntu lowo ucofa indawo zokuntsontsa zamantombazana. Kucreatwa a false accusation. Yahamba bonke abantu baseMthatha kuhlekiswa ngendoda eyancama isonka ilecture ngenxa kaThixo. Isebumnyameni Mthatha ngoku. Ungahlekisi ngomthunya kaThixo, ungahlekisi ngomgodwa, ungahlekisi ngothunyiweyo. Kanti sifake engxakini ba-exposed. Nditshilo ndisatsho, ndalila ubusuku bonke ndisebhasini ndiye ebantwaneni bam ndiyolilela bona. Ndibizwe ekhaya ndimisa intente, uthi umhloli ondaziyo endanditisha naye, Dix, where are you? Ndisemount Elefu. Baleka bhuti, saphela isikolo. Ndileqa imoto yakuthi ndifike abantwana basendlobongela, kanti ndicutshiwe eMthatha. Zahamba indaba kwathiwa andibacofa ngabantwana i-private parts. Yahamba i-social network kuhlekiswa ngam. Wathi uThixo ndilele ebusuku, wathi Psalm 69 endithuthuzela. Umthatha uhlukumeze umprofeti. Ndiyambonga uThixo nifumene ngenxa yorejectwa kwam. Rejected but for a purpose. Kuthe ngorejectwa kwam eMthatha kanti ndiziswa kuni. Ngoku kumila amabandla across the coast. Ngoku ndibona nabale ndawo yenu baqalisa unomgogwana wokulwa mna. Hayi, mabablibale ndithunywe nguThixo. Amabandla asindisweyo andikwayile, ndixhaswa ngoWisile, ndixhaswa ngoDatshi, ndixhaswa ngamaZayoni. Aba bantu basindisiwe ndikwayiwe. Kodwa le nto endiyiphetheyo abanayo, bayayifuna, bayayidinga. Umona usesweni. Ndidlambalaza umtholi namhlanje, ndidlambalaza umtholi. Yebantakwethu, owecebo umntu akafi. Icebo likaThixo engaligqibanga. Ndingowecebo mna.
I'm a man of the plan of God. Uyathanda uthandi. Vukani, chase. Vukani emaqandeni. Limkile ilanga. Litshonile ilanga. Vukani emaqandeni. Bapha abatshakazi bale ndawo abathi forward ever but backward never. Bame njengaye ndibanike lento babaleke ngayo. Funa abatshakazi. Zonika le bhetho namhlanje. Ndifuna abatshakazi into ezibalekayo ngesantya eqala. Manje wandinika uThixo endomeleza. Jongani ngepasika ebandleni ndathi Thixo ndiyazihlamba izandla zami emthatha ebendiuxhasa ndingalali ebusuku ndenziwe intlekisa ndahlamba izandla zami. Kunjani emthatha ngoku? Batshakazi neva lento ixesha limkile. Time is gone. Sanudlala icawe, sanudlala undize, sanudlala amaphuke ezicaweni, sanudlala amaphuke. Bomakoti thathani lento. Shame abalwa mna. Kawubaleka amakoti nalento ngoku. Bayijonge emadodeni. Apha. Ndishiya kwamakoti. Qhoma izandla zakho. Phakama ibandla. Yehla moya. Oyi. Usebenze moya
Hallelujah.